Oh, tervis kõikidele vaatajatele, siin mina, Scooter Best Boy. Täna teeme uue video ja täna me proovime sellist jooki nagu hull õun, mis näeb välja nagu selline limonaadi oma. Tänas Annelinna Selverist käisin ja sain. Ja täna esimesed emotsioonid praegu, mis ma arvan, mis see võiks olla... on, et see midagi õunaga seotud, kui see juba nagu nimi on ka juba nagu mingi hull õun. Et nagu midagi on see õunaga seotud kindlasti. Ja loodetavasti see on hea. Aga, jah, et... Hada... Näin tehtud. Lõhnab nagu valge klaar. Okei, nii. 3, 2, 1, nii. See nagu maitseb nagu valge klaar ja lihtsalt nagu seal on veits rohkem suhkrut ja seal on õuna maitseline. Eks siis, et see on väga hea ja see on väärt 89 senti. Muidu on see ka 89 senti, aga noh, plus point on 99 senti. Ja see on väga hea. Ja, aga see ei peaks kõik olema, sest ma pole nii ammu videosi teinud. Et ma sain muideks selle kuuenda koha ka võistlustel, et nagu, noh, et sain kuuenda koha, väga hea, väga õnnelik oli ja aga mul väga palju midagi muud sinna ka näidata, ei ole ka midagi. Eks siis minu arvates on kõik. Aitäh, et vaatasite. Kindlasti subscribeige ja võite kirjutada kommentaaridesse ka, nagu millised jooke ma võiks veel proovida. Aga mitte praimi. Sellepärast, kuna mulle ei meeldi see. Ja nagu näiteks nagu mingi selliseid või mis iganes, et nagu noh, selliseid võin proovida. Eks siis, et kunagi homme tuleb ilmselt noh, see trip, kuidas või noh, vlogi video, kuidas ma lähen sinna Tallinnasse, teemegi see trikke seal ja... Võib-olla tuleb mu best trick seal ära. Ma ei tea. Aga ja, näeme siis homme. Eks siis, et tšauki!